Hola bola de cabrones barateros. He venido a tratar de hacer algo de provecho, hoy no insultaré al reggaetón, o a los emos, ni a la religión ni venir a decir la mamada de que el metal es la mejor música del mundo jajajajejajaje. Hoy les ayudaré a crear ringtones o tonos, para su iPhone, porque habemos muchos que nos caga descargarlos de la red por pinches caros. En apple.com, te hacen descargar la rola directamente de ahí para poder hacerla tono, te cuesta $1 la rola y otro $1 poder hacerla tono. Y te preguntas, ¿por qué me venden un pedazo de canción en lo mismo que una completa? Pinches putos rateros exclamas. Para eso hagamos lo siguiente. Primero ir al menú de inicio. Panel de control. Opciones de carpeta. Escogemos la pestaña de ver o view, y tenemos que deshabilitar la opción de ocultar extensiones o formatos de archivos conocidos, o hide extensions for known file types, así que no esté la flechita verde, entonces presionamos aplicar y aceptar. Ahora abramos iTunes. Por si no sabían, iTunes es necesario para hacer este desmadre, digo es que hay aficionados a las Chivas y Cruz Azul que no saben leer ni escribir, mucho menos usar bien su teléfono. Ok, ahora cerciorémonos de que esté configurado bien para hacer los tonos. Entonces vamos a menú de editar. Preferencias. Clic en avanzado o advance. Tenemos que tener C encoder aquí precisamente, si no está, lo escogen y damos a aceptar. Ahora viene lo divertido. Escojamos una canción en nuestro tan distinguido repertorio, escogeré esta, porque a muchos les parece gracioso este tema, y desean con ansias ser el centro de atención aunque todos dirán, este pinche naco. Pero no se agüiten, es pura envidia de los demás. Entonces, escuchen la canción para que ustedes escojan en donde quieren que inicie su tono. En esta pieza de arte, todos queremos lo divertido de la misma, esto empieza en el segundo 21, entonces lo siguiente es hacer clic derecho en la canción y escoger, obtener información, o get info. Ya adentro, escojamos la pestaña de opciones, y, estas dos opciones, como nosotros queremos que nuestro tono empiece en el segundo 21, pongámoslo aquí, hagamos la suma de manera que nos quede un tono de 30 segundos máximo, entonces sería, 21, más, 30. Igual a 51. Hurra hurra hurra. Ya que si su canción empieza en 1 minuto con 52 segundos, pongan 1, 2 puntos, 52, y le suman 30, abajo quedaría 2 puntos, 22, después de este paso, dan a aceptar. Vuelvan a dar clic derecho en la canción y escogen, convertir selección a C, o convert selection to A, C. Entonces les aparecerá otro archivo con los 30 segundos que queremos acompañado de una musiquita que si abusan del método, les colmará las pelotas. Jeje. Entonces, regresemos a la otra canción para dejarla como estaba. Le damos clic derecho, obtener información o get info, ponemos 0 en ambas, quitamos las flechitas verdes, y damos a aceptar, automáticamente volverá a su estado original sin necesidad de apuntar estos números anteriormente para que la canción no quede cortada. Ahora hagamos nuestra ventana de iTunes más pequeña y arrastremos el tono hacia el escritorio, hijos de la chingada, si no saben qué es el escritorio, ustedes chivistas y cruzazulinos, ahora sí me van a colmar las pelotas. Ya en el escritorio, cambiémosle el nombre al archivo, si se fijan, aparece el nombre del archivo seguido de .m4a. Eso lo podemos ahora ver debido al cambio que hicimos en el comienzo del vídeo, ok, llamemos nuestro tono un poco distinto para distinguirlo del otro, pongámosle, rata de dos patas ringtone.m4r, y damos a aceptar, si se fijan, cambiamos la A por una R. Nos aparecerá una ventana que los aficionados a Chivas y Cruz Azul, quizá no entiendan y posiblemente se asusten, lo que sea que pase, ustedes dan a aceptar. Ahora en iTunes, eliminemos la canción de 30 segundos haciendo clic derecho, y eliminar. Aparecerá otra ventana que los chivistas y cruzazulinos no entenderán, y tendrán un momento de pánico muy intenso. Aquí damos clic en mantener archivo o keep file. Ahora si se fijan, el archivo ya es un tono. Ahora abramos nuestra carpeta de ringtones en iTunes, y arrastremos el archivo que está en el escritorio hacia el contenido de la carpeta de ringtones en iTunes. Ahora conectemos nuestro iPhone a la PC obviamente, y arrastremos nuestro tono de la carpeta de ringtones de la iTunes, hacia el iPhone, automáticamente se guardará en la carpeta de tonos y estará listo para usarse.
Yo les sugiero que hagan los tonos que más puedan, no vaya a ser que Apple haga algo y este método ya no funcione. Yo agradezco su tiempo, espero no recibir comentarios negativos jajajajejeje, no se crean, escriban lo que sea, para eso es YouTube, y recuerden. Nunca pierdan la cortesía. Saludos. Porque un bicho rastrero, aún siendo el más maldito, comparado contigo, se queda.